Bupati Buleleng Putu Agus Suratnyana ngaptiang ring Menko Kemaritiman, mangda sisan kapal sane puun ring Pelabuhan Benoa daweg makudang-kudang sasih sane sampun lintang, prasida kagenahang ring tengahing segara ring Buleleng. Tetujonipun wantah nyaga kelestarian wisata bahari ring Buleleng. Risampune dasaan kapal ring Pelabuhan Benoa puun daweg makudang-kudang sasih sane sampun lintang, Bupati Buleleng masadok ring Gubernur terpilih kantos ring Kemenko Maritiman. Pangaptine wantah mangda sisan kapal sane puun punika prasida kalarung ring segara sane wenten ring Buleleng. Tetujone wantah mangda kawentenan wisata bahari irika sida sayan asri, pamekas kanggen genah nglimbakang terumbu karang. Sajabaning punika, yening sampun sida kalarung ring segara Buleleng, kawentenan ulam taler kaptiang sayan akeh. Yadiastun asapunika, pangupaya wiadin pangapti punika katureksain jagi prasida kadagingin. Di perairan Buleleng. Kenapa gitu, Pak? Terumbu karang. Untuk terumbu karang dan sustainable supply fish, ikan, ya. Nah, dia udah minta ke Menko Maritim, Menko udah setuju katanya. Mudah-mudahan nanti setelah beliau dilantik, ini kelihatannya tidak mahal, tidak besar, tapi kebijakan yang memberikan manfaat terhadap nelayan kita ke depan. Ya. Rencananya di laut mana ini? Ya, macam-macam kan banyak kapalnya. Taruh di Pemuteran 1 misalnya, di Singaraja satu, di Lovina satu, di Timur satu, kita bagi-bagi. Mudah-mudahan dapat berapa kan secara bertahap ya. Oh, itu dibeli, Pak? Iya, minta. Nah, Kemenko Maritim minta. Oh, siap. Katanya udah disetujui. Berapa unit, Pak, kira-kira? Wih, belum tahu saya. Iya. Kalau bisa sebanyak-banyaknya. Karena pantai kita panjang. Yening pangapti punika sida kadagingin, kapal-kapal inucap karencanayang jagi kalarung ring segara sane wenten ring Buleleng sisi kauh tengah miwah ring Buleleng sisi kangin. Komang Yuda, Bali TV.